Mwa, mo enn peser, mo ena 40 an lexperyans apepre, aproximativman. E pou nou, se lakominote peser de Sides, lakot Sides ki an premie lign, parski nou pa bizin bliye ki nou gagn-pin se lamer. E la, depi avan yer, nou lor somaz teknik. E yer mem, mo'nn koz ar laminis konserne, kot li'nn dir mwa, li finn dir mwa ki sa polision la, dan sispan, li pou ale. Mwa, mo pa dakor ar sa, mwa. Kifer mo pa dakor? Parski ou rapel lepizod Exxon Valdez, kot, kan ti eswe an Alaska, avek Erika ki ti eswe dan lekot Breton, ziska ster sa sekel la ankor la. Be, kouma misie leminis la, li kapav dir koumsa, dan 6 mwa, tou finn fini vinn normal? E deza, ena enn solidarite orizontal, li mari interesan, se ki tou dimoun pe mobilize pou lepei, pou nou lavenir, parski li konsern lavenir nou, lazenes ki pou plis soufer de sa. E li ti pou interesan ki le gouvernman ena enn politik maritim e zestion di teritwar bien defini e aprann de sa bann erer la pou ki a lavenir nou pa regagn enn zafer koumsa ankor. Petet deza, rod bann lexpertiz de bann dimoun ki kone, parski nou'nn aprann yer ki li pa kone, ki zot pa metrize, e rod lexpertiz bann pei ami, e ena enn kanpagn de kominikasion avek le piblik morisien pou ki zot mobilize zot osi, parski li pa enn one man show sa, se tou dimoun bizin on board. E vwala, e apartir de la, kan nou ariv a sa sinerzi la, nou pou kapav evantielman. So, e vwala, e anfet, e seki mo anvi dir lapopilasion, losean, li fer avek plizier gout delo. Nou tou nou reprezant enn gout delo, me nou tou nou kapav amenn nou gout delo pou fer losean la, pou mobilize ansam. Ansam nou pli for. Mersi. Mersi boukou, Pascal. depi yer, anfin, depi avantier, delwil pe koule, e personn, koumadir, pena personn, e yer nou, avek bann abitan tou Waterfront, sa la, Mahebourg, enn dimoun sorti, pe fer bann boudin avek lapay, labagas. E apre, ti ena kwa, nou bato, ti ena inpe dimoun, ziska wit dimoun. Wit bato ti pe amenn sa bann boudin la laba pou blok petrol la. Me apre, pa ti ena Coast Guard, pa ti ena gouvernman, zot ti met enn ti bout la. E tou delwil ti pas dan kote, e tou inn ariv anba dan bann mangrov, sa la anba. E sa mem ki pli gro problem. La osi, nou pena laform, nou ranpli inpe drom sa. Nou pena materyel. Gouvernman pena, me nou pena.